Azul fell-awen, twalam-d akk acu i d-yeḍran ass n ssebt 7 tuber, d ayen yessewhamen yakk leǧnas, iɣerfan, wigad yettabaɛen isallen, walan-d yakk tiyita-nni qessiḥen i d-iwet umussu Ḥamas anẓul n Lisraɛil, anda akka yegla-d s 700, akka isallen i ɣ-d-iwwḍen di 48 n tsaɛtin akka tineggura, azal n 700 n Isṛayiliyen udayen i yemmuten, d 2150 n wigad yeblisin. Akka d akka i d-iberreḥ yigen neɣ l'armée n Lisraɛil. Maca si tama n la Palestine, nek, tura akka s 560 n lmeytin akked 9900 n wigad yenṭerren di sin yid-sen, hi ugar n 1300 n lmuta. I wakken ad nefhem d acu i yeǧǧan ad d-yeḍru wannect-agi, ur nettaf ara yiwen, i d-twalam yakan, d asellaḍ, daɣen d win yettabaɛen mliḥ akka tamsalt-agi n mouvement, amussu n tneslemt, neɣ le mouvement politique, d Murad Ḥamami, iɛedda-d kra n tikkal ɣur-neɣ, d win i yuran, i usmekti kan, akka i t-id-tettwalim, l'islam politique et le terrorisme à l'assaut de la France et de l'Occident. As-iniɣ i Murad Ḥamami. Azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak a Racid, azul i kra n wid d-yettwalin TQ5. Murad, 50 iseggasen, ass d wass, as-iniḍ xtaren ass-agi di tuber 1973, yiwet tiyita tameqqrant, akka n ṭṭrad i d-yellan gar Lisraɛil d Waɛraben i d-yeglan s 2600 n lmeyta si tama n Lisraɛil. Nnan-d imusnawen, wigad iqqaren amezruy, d akken annect-agi, tagi d tiyita tis snat meqqren sɣur tama n Lisraɛil. Ufan ad d-tefkeḍ d acu d taɣuri-inek, la lecture, ɣef wayen akka i d-yeḍran akka. Ayagi yeḍran, u mazal ad yeḍru, d lfakya tarẓagant, ayen umi qqaren les idéologies. Les idéologies, ma sfehmeɣ-t-id kan akka s tmawla s teqbaylit, d nneqma, d lkar, d ayen akk, d ahuddu. U annect-agi mi d-tenniḍ i octobre, le jour du Kippour en 1973, la guerre de six jours en 1967, les idéologies ḥemmlent les symboles. Donc, le premier symbole, ma tarumarkiḍ, kra n wayen ay yilin, les actes terroristes, la plupart, soit ad ilin le 7, le 9, le 11, neɣ le 19. Ḥemmlen les chiffres-agi superstitieux dans la religion. Axaṭer kina, par exemple, i ddin n l'islam, am ddin nniḍen, akken sebɛa iberdan, tlata iberdan, Ṛebbi yesɛa 19 n yismawen, c'est la superstition. Je ne suis pas là pour parler de la religion, pour parler de ces voyous, de ces bandits, de ces criminels yessexdamen la religion. Tagi d yiwet. Tis snat, je ne sais pas, est-ce que c'est un acte de désespoir de Hamas, neɣ akken nniḍen, neɣ les responsables n Hamas i yellan sufella ur ǧǧan ara timura akkenni. Les idéologies ttḥewwisen le sensationnel, ttḥewwisen l'émotionnel. Axaṭer les peuples i ikraẓin i ttawin d lɛibad imecṭuḥen lmux-nsen. Yeshel ad ten-tkellxeḍ am igerdan, ma ad sen-tessekneḍ akkenni les ULM-nni neɣ les parapentes-nni deg yigenni, wagini, lɛibad ḥemmun. Donc, c'est comme si ils ont fait l'opération beaucoup plus pour la communication, pour la com. Et voilà le désastre. 700 personnes, mi d-tenniḍ akken le bilan 540, nekk le bilan yesɛa akka tura, c'est 700 victimes, dont plus de 250, c'est des civils. U tura kan, mais, Murad, tagi si tama Lisraɛil, ma si tama la Palestine, Lisraɛil terra-d 560 i nɣan ass-agi. Donc, le total, 1300 morts gar snat n tamiwin. Ah, wagi, pour ton information. Donc, ad d-iniɣ kan, ḥaca Rebbi i yeẓran d acu ay yilin. Tura, amek qqaren, rewlen di Rebbi ḥafi. Xedmen l'irréparable, xedmen lḥaǧa, nekkini ttwaliɣ belli c'est le Hamas, il a signé son arrêt de mort. Son arrêt de mort militaire, son arrêt de mort politique. Mi Hamas yexdem-itt. Mi a wi yellan deffir, a wi ad tt-ixellṣen. Ad txellṣem msaki ṣṣḥab-nni n Ɣazza. Mi d-teqqarem listiɛmar n wudayen. I melmi ad s-nebru i lekdeb-agi-nni? Mačči ala udayen i yestamren Palestine. Palestine tettwastamren s sin listiɛmar. les idéologies arabes dans les Frères musulmans et les régimes arabes. Yenna-yak ad k-yeǧǧ Rebbi a mmi d amuḍin, ad tɛawed tyaziḍt ad tertu. Nitni ilaq ad qqimen, c'est une chasse gardée. Les régimes arabes qui appliquent la dictature dans leur pays sexdamen la cause palestinienne pour diversion. Ay atmaten Palestine, atmaten Palestine, bac ad ttun lḥif-nni, la dictature-nni ttmagaren. Plus de ça, déjà, asmi tella l'OLP, l'OLP i iǧehden ukli, tella la cause palestinienne sexdamen-tt, c'est pour la diversion, pour la manipulation, bac ad ttun Aɛraben ɣef lḥif-nni ten-yuɣen. Iwa asmi d-tuɣal daɣen Hamas, Hamas il est né d'un coup d'État sanglant, xilla d 10 n yemmuten, hedṛent fell-as lektab-nni, i wakken i yeṭṭef le pouvoir. Akka tura le peuple n Gaza, il n'est pas avec Hamas, il est sous listiɛmar n Hamas. Listiɛmar n Hamas, ad rnun, après rnan-d wudayen. Akka tura wa ad tt-ixellṣen, ad tt-xellṣen widak-nni izedɣen Gaza. Akka tura ḥebsen-asen aman, ḥebsen-asen trisiti, ḥebsen-asen aɣrum, ḥebsen-asen iberdan. Acḥal ara yemmten? Zemreɣ ad d-iniɣ xilla, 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 xilla ara yemmten. Wanda llan les responsables n Hamas? Ssnen-ten, ttwalin lfuṭuwat-nni ttẓallan, winna Mecɛel neɣ winna Haniya et tout, les criminels-nni, ssnen-ten dans un salon feutré. Ils sont dans les hôtels, dans les palaces au Qatar. Et pourquoi le Qatar? Le Qatar, c'est le pays d'adoption des Frères musulmans. Les Frères musulmans lulen-d i Maṣer, après, asmi ten-id-qecɛen i Maṣer, kecmen akk timura, tamurt n Qatar tuɣal d tamurt-nsen. Kra n wayen ay atmaten, kra n wayen ay twalim ikcem-d, iruḥ-d i Qatar, c'est les Frères musulmans. Encore plus, l'Iran, c'est les Frères musulmans. Llan kra mi d-ketben, am sna akkagi, ayen akk, am kečč akkagi, l'Iran c'est des chiites, d cciɛa, wagini c'est des sunnites, ur ttemsefhamen ara. Justement, c'est ça les Frères musulmans. Les Frères musulmans, ad iddukel akk cciṭan, ad iddukel akk d unebdu, ad iddukel akk ccetwa, c'est des bandits, c'est des criminels, c'est de la mafia. Ils ont un seul objectif, le pouvoir, le pouvoir, le pouvoir. Akit ay Aɛraben, akit ay Inselmen. Mais a Murad, ma tmuqleḍ akkiki amaḍal yebḍa ɣef sin yeḥricen, llant akkiki tmura qui ont dénoncé, qui d-ibedden am akka ar tama n l'Israël, mais llant tmura nniḍen daɣen ibedden daɣen ar tama n Ipalestiniyen, ma yecban l'Iran, ur ẓriɣ ara la réaction n Lezzayer, akken tenniḍ, teẓriḍ, a Murad, Lezzayer, Tebboune yeɛreḍ amek ara yemṣalaḥ gar Lḥamas akked Meḥmud Ɛebbas, ur neẓri ara tamuɣli-ines ɣef annect-agi. Acu twalaḍ? Llan wigad i iferḥen, ferḥen s wacu akka i d-yeḍran i l'Israël, llan wigad ɛni umi iqerḥ lḥal. Macron il a condamné, Lmarikan l'a condamné, ma l'Iran tedda-d ar tama Lḥamas, d acu d tamuɣli-inek keččini? Llan sin iḥricen, wid qui soutiennent wigini, cerbun akkenni, ittekkin i lǧrima. Ma d lmelaykat ur samaḥent ara, ma d Ṛebbi ur s-isamaḥ ara, ma d la conscience ur s-samaḥ ara. Donc, llan sin iberdan. Illa yiwen ad tafeḍ tura Bab Lwad, il est endoctriné. U Yamen, il est endoctriné. Akken awal ineqqen, tteklen-d lɛibad asmi nɣan, par exemple, Arumini din i Ǧurǧura, nekkini j'étais parmi les premiers mi t-walaɣ, mi s-gezmen aqerruy-is, j'étais choqué, j'étais devenu malade toute la journée. Mi wiyaḍ nniḍen sseɣraten, ttafhamen. Asmi yemmut Boudiaf i Alger, mi t-fuziyen, suffɣen-d seksu les islamistes. Donc, wagi, c'est des endoctrinés, c'est donné le mal inconsciemment. Ça veut dire un endoctriné, sbit ana akken yuɣal, c'est un malade mental. Yettṛiẓuni ara. Mbeɛd, tella tayeḍ n yeḥricen, ça veut dire les régimes, le régime algérien, ou bien tunisien, même marocain et tous les autres régimes arabes, nnan-d belli ssuq-nsen, le fonds de commerce, c'est la cause palestinienne. Mais en Algérie, je ne sais pas ces derniers temps, est-ce que le régime, il sera avec Mashal. Jusque-là, jusqu'à récemment, le régime algérien ne reconnaît pas le Hamas. Il reconnaît l'OLP, l'Organisation pour la Libération de Palestine. Mais Mourad, Tebboune, il a essayé de, ad yessemsawi gar Lḥamas akked l'OLP dernièrement di Alger, akked Mahmoud Abbas. Zeɛma ma tesliḍ s wanect-agi. Il a essayé de... Tebboune mačči akken i essayé. Tebboune il a essayé ad yawi la Coupe d'Afrique, ulac, essayé ad yawi le BRICS, ulac, essayé ad yawi taɣeṭṭen, ulac. Tebboune, il fait de n'importe quoi. Fehmeḍ? Il fait de la com. Keččini tekkreḍ-d iḍelli, un président incompétent, ad tessemlaleḍ gar sin n waytmaten, d adawen, msefhamen i wakken ad inin d adawen i lebda. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ad d-hedreɣ keččini zdat l'Arabie Saoudite, zdat Lmarikan, zdat les puissances nniḍen. Mais c'est ridicule. Mais il fait de la communication parce que la cause palestinienne, ça marche vraiment. C'est le trabendo du système. Le Polisario, c'est le trabendo du système. On est dans la logique du populisme, tout simplement. Mais tura, c'est le régime algérien, le régime algérien jusqu'à 2016, 2017, il ne reconnaît pas officiellement. Asmi yella Ḥmed Uḥya, Bouteflika et tout, ugin-as ad d-yas Khaled Mechal-nni, win akken aqerru-nni ameqqran, ils veulent pas le reconnaître parce que s'ils le reçoivent, il est reconnu. Tura, ce qui se passe depuis 3 ans en Algérie, c'est de n'importe quoi. Ur d-tufiḍ ara même pas acu ad d-hedreɣ, axaṭer xuṣṣen 19 i 20, je pense pas que c'est, on peut être un objet de débat parce que c'est n'importe quoi. Abaxix-agi yella-d daɣen s lmut-a, mačči ḥaca n wudayen d waɛraben n Palestine, maca ula d iberraniyen i yellan, yufa-ten-id lḥal dinna, yiwen Ukanadi, sin Ifransisen, setta Imarikaniyen, 10 n Nipal akked 12 n Thaïlande. Tura keččini, wi yufan ad ẓreɣ tamuɣli-inek si tama n Lisraɛil, acku wissen ahat ma yella-d llum ɣef Lisraɛil, akken ahat teɣriḍ ass-agi a Murad, Antonio Guterres, amaray amatu n tuddsa n Yiɣlanen Yedduklen, neɣ le secrétaire général des Nations Unies, yenna-d, yefka-d la réaction-ines, tamuɣli-s, yenna-k belli, ad t-id-iniɣ s imeslayen-is, le secrétaire général de l'ONU, reconnaissant les inquiétudes légitimes d'Israël pour sa sécurité, yenna-k daɣen, il est profondément bouleversé par l'annonce du siège complet de la bande de Gaza. Yenna-k, tout en reconnaissant les inquiétudes légitimes d'Israël pour sa sécurité, je rappelle également à Israël que les opérations militaires doivent être menées en accord avec le droit international humanitaire. D acu d tamuɣli-inek? Yella-d llum ɣef Lisraɛil daɣen, ad yili? Donc, ad d-iniɣ kan, akka tura, iwɛer yiwen bac ad d-yini Isṛayil, ruḥ kan s ttawil, parce que ayen yeḍran d abaxix. Lmeɛna, autant que homme démocrate libre, ur ttqebaleɣ ara ad iɛeddi lbaṭel ɣef les Palestiniens. U jusque-là, l'armée israélienne, ur tettaṭṭaf ara les Palestiniens neɣ akkagini, elle a fait le blocage pour capturer les auteurs, l'armée-nni n Hamas. Donc, lbaṭel yedha ara, ama contre Israël, neɣ contre Palestine, neɣ contre wayeḍ nniḍen. Lbaṭel isem-is lbaṭel. Nekkni, on n'est pas en train de soutenir Israël ḍalima aw meḍluma, neɣ Palestine ḍalima aw meḍluma. Nteddu akken nwala d abrid. Lbaṭel isem-is lbaṭel. La liberté isem-is la liberté. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ Hamas, qui est une organisation terroriste, une organisation fasciste, ad truḥ ad tḥaṛeb imezdaɣ n Ɣaza, anta ɣef la liberté. Amek keččini fasciste, ad tessufɣeḍ yiwen i la dictature, umbeɛd ad tawiḍ la dictature nniḍen. Après teqqareḍ ḥerraɣ-k-id. Je t'ai libéré. C'est pas une libération. La Deuxième Guerre mondiale, nous vivons la suite de la Deuxième Guerre mondiale qui est menée à moitié. La Russie de Staline n'a pas participé à la guerre mondiale pour libérer le monde. Staline, c'est un dictateur. Staline, c'est un tyran. Staline, c'est un ami de Hitler. Après, gar-asen nnuɣen bugar-asen, mi xedɛen yiwen ixdeɛ wayeḍ, Staline asmi yettekki la guerre mondiale, yettekki ara pour libérer le monde. C'est pour se venger, xaṭer win akken yellan aqettal-nni Hitler i yellan d ameddakel-is, il a été attaqué. Bac ad d-tiniḍ, par exemple, xedmeɣ thawra, xedmeɣ la révolution, mbeɛd la révolution i tawiḍ, ay tekkseḍ listiɛmar yellan, ay tawiḍ ɣer listiɛmar nniḍen, neɣ la dictature nniḍen, wagi ur s-qqaren ara la libération. Semmim-as akken nniḍen. Donc, le fascisme de Hamas, il n'est pas là pour libérer les Palestiniens, les projeter vers la liberté. Il va venir Israël, ad tuɣal l'Afghanistan daxel, tout simplement. Il faut que les choses soient claires. Après, mi d-tenniḍ ɣef l'ONU. L'ONU, ces derniers temps, les organisations internationales, il faut se méfier. L'ONU, elle est infiltrée. Il m'inspire pas confiance, le président, le secrétaire général de l'ONU. La FIFA, malgré que je suis pas football, mais tout ce qui est politique m'intéresse. La fédération mondiale, internationale du football, qui a organisé la Coupe du Monde au Qatar. Le Qatar, c'est un petit pays, c'est azal lwilaya tameqqrant n Lezzayer. Ur ssinen ara la culture n football, ur ssinen ara ansi d-yeɣli football, ur ssinen ara ad leɛben football. Wacu ssnen, truḥ txedmeḍ i Qatar. Mačči d la corruption tagini. I tewweḍ-d le Covid, l'Organisation mondiale de la santé. Est-ce qu'elle a vu yelḥeq-d le Covid? Acu texdem? Ulac. Donc les organisations internationales sont noyautées, sont compromis, sont contaminés par la corruption. Bac ad d-tiniḍ nekkini xedmeɣ la Coupe du Monde au Qatar, le pays des frères musulmans, ṣerfen fell-as 230 milliards de dollars, 230 milliards de dollars qu'ils ont dépensés. D acu lmeɛna-s 230 milliards de dollars? Ad temḥuḍ akk laẓ i tmura n yinselmen. Laẓ akk ad temḥuḍ. Mais ayɣer xedmen la Coupe du Monde? Ils ne sont pas intéressés par le football. Ayɣer investin Paris Saint-Germain? Ils ne sont pas intéressés par le football. Ils sont intéressés par l'expansion idéologique. Et le pays d'adoption, tamurt n yinselmen, n yetmaten inselmen, les frères musulmans, c'est le Qatar. À partir du moment où vous comprenez ce qui se passe au Qatar, vous allez comprendre ce qui se passe ailleurs dans le monde. Semḥem-iyi ma yella sɛiɣ cwiya l'émotion, axaṭer d ayen i yi-yerḥan. Mais keččini, le mérite i tesɛiḍ a Murad, d akken adlis-agi i turiḍ s wazal-is, isekfel-d akka aẓar n l'islamisme-agi i ttexdamen akka iduba si zik. Donc, akka i t-id-twalim akka, wid i t-id-yettwalin tikkelt-a, tikkelt nniḍen, d ulaxer kun ad t-id-taɣem, i kun ad tfehmem ansi d-yekka uẓar n l'islamisme-agi politique i ttexdamen iduba. Awi fina ad temmektiḍ akka taḥawact kan tamecṭuḥt, d asmekti kan, c'est-à-dire en faisant le lien avec le Hamas, awi fina ad d-tiniḍ d acu i d-yellan di tektabt-agi-inek. Donc, ad d-iniɣ kan 10 dqayeq uqbel ad nebdu la conférence-agi, myagreɣ avec une personne, Sulṭanat Ɛuman. Nqeṣṣer waḥed azal n 20 dqayeq. Iwhem. D aɛrab, hedreɣ-as-d, iḥess-iyi-d, yenna-k d les frères musulmans. Neɣ swaswa, ifhem. Yenna-k ayɣer ur traduiḍ ara, yenna-k ttmenniɣ ad traduiḍ taktabt-agi taɛrabt, nniɣ-as incallah mazal s azal ad tt-traduiɣ ar teglizit, ad traduiɣ ar teqbaylit, ad traduiɣ daɣen ar taɛrabt. Lukan sɛiɣ ttawil, taktabt-agi ad tt-tferqeɣ baṭel imdanen, ad tt-ferqeɣ baṭel imdanen. Mačči mi xaṭer nekk i t-id-ixedmen. Win yeɣran taktabt-agi ad ifhem kullec. Ansi d-ikka akk. Donc, le livre-nni, lukan ttwassneɣ, c'est un livre qui sera un best-seller, mačči s zzux i t-id-nniɣ, avec toute humilité, je ne suis ni mythomane, ni mégalomane. Mais taktabt-nni xedmeɣ-tt s zzɛaf. J'ai envie de crier aux gens, akit, akit uqbel ad tenger fell-awen. Donc, commencé en 2012, xedmeɣ taktabt ɣef le terrorisme. Mais ɛac le terrorisme, nɛac-it di taddart-nneɣ, ɛac-it en tant que journaliste, en tant que citoyen, wala lɛibad yemmuten zdat-i, wa ɛac les attentats xilla. 2012, nniɣ-as ad xedmeɣ taktabt 20 ans de terrorisme en Algérie. Commencé xedmeɣ, après usiɣ-d ar dagi Fransa, tewwi-d ad rewleɣ i tmurt, ad ruḥeɣ i tmurt. Après, commencé naqat ẓaẓayeɣ akka taktabt-nni, ttaẓeɣ deg-s ar zdat, akka d-wwḍeɣ ar dagi, ɛaceɣ les attentats dagi Fransa. Umbeɛd ufiɣ-d iman-iw la maison du journaliste, ɛaceɣ la même peur, d lxuf-nni akken ɛaceɣ i Fransa, i ɛaceɣ i Lezzayer. Ur yumineɣ ara ad ggriɣ ddreɣ, parce que amkan i deg nella, on est menacé directement par Daesh. Il y avait des journalistes syriens i kid-nneɣ. Donc, à partir de là, ǧǧiɣ taktabt-nni sur le terrorisme, bac ad tefhem akken amek, ccɣel ma yili tekker tmes daxel ubatiman, sexsi-tt. Umbeɛd mi sexsi times-nni, nenna-d axaṭer tella la fuite dagi, azen-af ssebba amek tekker tmes-nni. Umbeɛd ad tekker lbatiman nniḍen, umbeɛd ad tekker lbatiman nniḍen, umbeɛd ad tekker lbatiman nniḍen, umbeɛd tuɣal times-nni, mačči d tinna, en quelque sorte, i ssebba. Donc, à partir de là, on s'intéresse pas au terrorisme. Je me suis pas intéressé au terrorisme, je me suis intéressé d acu d-ixeddmen le combustible, d acu d-ixeddmen le terrorisme-nni, à partir de là, xedmeɣ taktabt-agi. Donc, après mi d-wwḍeɣ ar dagini, donc, mi ɛaceɣ le terrorisme-nni, uɣaleɣ ufiɣ mačči d tamsalt n terrorisme. Il faut pas s'intéresser au terrorisme. Xaṭer ussan-nni, par exemple, le terrorisme, ad d-nini Daesh à cause de la Syrie, à cause de l'Irak et tout cela. I tura, c'est à cause de ça. Ad d-ittuɣal, c'est un phénomène i d-ittuɣalen, kul abrid yettawi-d ssebba. Donc, je me suis intéressé à l'idéologie, neɣ ayen akken i d-yettmuddu le terrorisme, à partir de là, i d-captiɣ les frères musulmans. Mbeɛd ma nekkini xelɛeɣ, c'est les résultats. Ad tjebdeḍ amrar, tjebdeḍ amrar, uɣaleɣ ṣubbeɣ armi d la révolution française de 1789, armi d la chute de l'Empire ottoman. L'Empire ottoman qui a provoqué la Première Guerre mondiale, mbeɛd entre les deux guerres, mbeɛd ad taliḍ, ufiɣ-d belli 99% n wayen iḍerrun, ama d l'islamisme, neɣ inselmen imeṭṭurfa, neɣ le terrorisme, C'est la matrice, c'est l'œuvre de l'organisation secrète des Frères musulmans. Je suis certain, je suis catégorique, wagi d-nniɣ. Lukan walaɣ mačči d nitni, ad d-iniɣ mačči d nitni. Zik neqqar les wahhabistes, d lekdeb, mačči d les wahhabistes. Le wahhabisme, c'est une idéologie rétrograde, fermée. Mais les wahhabistes qqimen kan i l'Arabie Saoudite. D lekdeb, amek qqaren acḥal, yenɣa wuccen, qqaren-t uccen. D lekdeb, mačči d les wahhabistes, c'est les Frères musulmans. La guerre en Algérie, la guerre au terrorisme, c'est les Frères musulmans. Abbas Madani, c'est les Frères musulmans. Daesh, c'est les Frères musulmans. Al-Qaïda, c'est les Frères musulmans. Boko Haram, c'est les Frères musulmans. Hamas, c'est les Frères musulmans. L'Iran, c'est les Frères musulmans. Qatar, c'est les Frères musulmans. La Coupe du Monde au Qatar, c'est les Frères musulmans. Paris Saint-Germain, c'est les Frères musulmans. C'est tout cela que les gens doivent apprendre. C'est Macron, Macron, l'Élysée, l'Élysée, il ne maîtrise pas. Je le dis pas ce jour. Mais l'humanité, c'est la fuite en avant. Tant qu'on n'a pas identifié le mal, mazal 2028, 2027, ad yuɣal. Il faut appeler le chat par son nom. Amcic d aberkan, ad d-iniɣ d wagi d amcic aberkan. Ayɣer ttmettaten les innocents? Tsemmaḍ-as tagi lǧihad, ad k-skecmen ar lǧennet, lukan zeɛma d lɛesker n wudayen, nekkini d aɛsekriw, keččini d aɛsekriw, wwet ad wteɣ. Akkagi, malgré lgirra ur telhi ara, lmuhna keččini tettuselḥeḍ, nekk ttuselḥeɣ. Imi keččini ad truḥeḍ deg igenni avec les ULM, les parapentes, lebḥer, ad tafeḍ les jeunes xedmen tameɣra, ad tesleḍ am uccanen, ad tesleḍ am ifrax, am itbiren, yerna teqqar s wayen ad tkecmeḍ ar lǧennet. Safi Rebbi-agi iḥemmel idammen, Rebbi-agi iḥemmel les crimes de guerre. Mais c'est jusqu'à quand cette folie? Jusqu'à quand la définition de Dieu, c'est un crime et tout cela? Donc, est-ce que semmi Rebbi neɣ semmi akken nniḍen? Ilaq inselmen ad d-akin. Ilaq inselmen ad d-akin. Ddin akk, yernu amek akka d-nniɣ, les responsables du Hamas, ils ne sont pas à Gaza, ils sont dans les salons de luxe. Abbas Madani yesɛa xemsa n warraw-is, 200 000 les Algériens i yemmuten. Arraw-is i xemsa, merka d yiwen ur blisi ara, merka d yiwen yekcem ar lḥebs, merka d yiwen yemmut ara. Asmi i iruḥ Lezzayer, fkan-as comme cadeau une somme d'argent, iruḥ au Qatar, il touche 15 000 dollars, 15 000 les dollars i ccher. Isem-is Tariq Ramadan, d jeddi-s, Ḥasan Lbenna, d-yesnulfan akk aṭṭan-agi-nni. Dagini Qatar Fondation pour simple superviseur, pour simple conseiller, ttmuddun-as 35 000 euros. Annect-agi, c'est des informations sûres i d-wwiɣ i tektabt-agi. 35 000 les euros ttmuddun i ccher. Imi teṭṭfen, ixeddem lfaḥicat gar tlawin, xilla, wagi k-iqqaren, aytmaten, lḥiǧab, lḥerma, kul ixeddem lfaḥicat. Lweḥc i ten-ixeddem ara. Mbeɛd kecmen-t ar lḥebs, yeffeɣ-d ar lḥebs, s wacu i ixelleṣ ce qu'on appelle la caution, ça veut dire, ixelleṣ i wakken yergel ara. 300 000 euros. 300 000, d acu 300 000 euros? 300, ça veut dire 6 milliards n tmurt. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand ur ken-ttawin ara wagi ar lǧennet, wagi ad ken-awin ar lǧahennama. Lǧahennama déjà tɛacem-tt i lqaɛa, umbeɛd lǧahennama tɛacem-tt anda nniḍen. Acu-t n Rebbi ad k-iskecmen ar lǧennet, le fait ad tenɣeḍ arbaɛḍ? Il y a un problème politique de territorial, il faut régler le problème. La première victime des Frères musulmans, c'est les musulmans. Les premières victimes du Hamas, c'est les Palestiniens eux-mêmes. Et il doit y avoir le retour de l'autorité de la Palestine à l'OLP. Yerna dinna lḥaǧa nniḍen, ayɣer la panique-agi? Parce que c'est la panique, c'est un acte de désespoir. Parce que tous les pays arabes, y compris l'Algérie, i Tunes, hat leɛbent zeɛma lqanun, akken ma llan les Émirats, dans normalisation avec Israël. Après, d acu ttraǧun akk ameqqran akk ara iruḥen la normalisation, c'est l'Arabie Saoudite. Dernièrement, il y a une délégation des Juifs i iruḥen ar l'Arabie Saoudite, ils étaient reçus. Ça veut dire le processus yefteḥ. L'Arabie Saoudite, elle va se normaliser avec Israël. Et derrière tout cela, ils vont mettre ce qu'on appelle les accords d'Abraham. Donc, ad d-afen lḥel, ils vont imposer. Donc, ma yella xemmen-d lḥel-agi, les Frères musulmans ttɛicin si lḥif n la Palestine. Ça fait tekfa tḥanut-nsen, yekfa le commerce-nsen, l'Iran ttɛicin s Palestine, yekfa le commerce-nsen. C'est pour cela qu'ils xedmen l'irréparable am-agi, le massacre am-agi. C'est ce que sinon, nekkini d ineslem, nekkini d ṛṛeḥma Rebbi, nekkini ttuggadeɣ Rebbi. Non, keččini, ma yella soutenir wagi, keččini d cciṭan, d gma-s n cciṭan. Ulac, ulac, ddaw ubrid neɣ nnig ubrid. Yiwen ubrid i yellan. Donc, a Murad, keččini, annect-agi icudd ɣer tadiwin i yexdem Muḥemmed Ben Selman, agellid neɣ ageldun, le prince n l'Arabie Saoudite, i tiliẓri-nni n Fox TV d Lmarikan, acku iberreḥ-d i wakken ahat izemren ad msawin gar-asen d udayen n Lisraɛil. Annect-agi, ahat le Hamas, c'est une façon d'arrêter ce processus, neɣ akka? Heggaɣ taktabt ɣef Mohammed Ben Salman, MBS ou bien la nouvelle Arabie Saoudite. Ouais. Ɣriɣ xilla tektabin, wwiɣ-d la documentation. Ouais. Ça veut dire tabaɛ mliḥ ayen iḍerrun i l'Arabie Saoudite. C'est très important teẓriḍ ayen iḍerrun i l'Arabie Saoudite. Ouais. Donc, la panique-agi, le désespoir-agi-ni i d-iɣlin kan akka-gini, parce que ugaden ad tefru temsalt-nni. Cfiɣ asmi nella d imecṭaḥ, nwala les films Les 12 salopards. C'est un film célèbre, xilla les films xedmen les versions. Asmi la code, nwala dɣa les 12 salopards-nni ruḥen, donc ils ont mobilisé la guerre mondiale, xaṭer llan imeḥbas, wa d aqettal, wa d trafiquant, mais nnan-as awen nesmeḥ ma tkemmel lgirra. Mbeɛd yiwen ubrid ṭṭfen-d Hitler, ṭṭfen-t-id akkagi i tmekḥelt-nni, yesɛa les jumelles, il suffit kan ad tirin fell-as. Ini-as ur neqq ara Hitler, ṣafi ma nenɣa Hitler ad tefru lgirra. Ma tefra lgirra, nekkni aɣrum-nneɣ yekfa. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Donc, Kif kif. Lmeɛna n wawal, s'il y aura le règlement de la question palestinienne, leɛyub akk les régimes arabes ad d-banen, ur ttafen ara. Les idéologies, wigi lewḥuc-agi sexdamen la dictature, les idéologies, ḥwaǧen aɛdaw. Ma ulac aɛdaw-nni ad t-id-ssuffɣen. Même dans les familles, ma tafeḍ yiwen yerkeḍ la famille-ines, ilaq ad d-isnulfu aɛdaw. Balak atan mmi-s ɛemmi-k, le méchant, wid ifuḥen, yesɛan ara nniya, toujours ad xedmen aɛdaw. Ma ulac aɛdaw, ad t-id-snulfun. La cause palestinienne, yes, ssen idammen. Les régimes et les idéologies-agi ssen idammen la cause palestinienne. Les Palestiniens ne sont pas des Arabes, c'est des gens arabisés. Les Palestiniens, quoi, c'est une libre, c'est des gens proches de la démocratie, proches de l'Occident. Ils sont issus d'une grande civilisation. Tura rran-ten les bottes, je m'excuse pour le terme, rran-ten les bottes, les arabo-islamistes. Et là, ma tlibéré Gaza, twalam mbeɛd Gaza amek ad tuɣal. Donc, tout cela, c'est de la manipulation, c'est le résultat de la manipulation, de la panique. Parce que ce qu'ils ont fait contre Israël, c'est un tournant dans l'histoire. Amek akken yeḍra le tournant du 11 septembre 2001 aux États-Unis, akka i yeḍra le tournant-agi-ni, udayen ur ttsemmiḥen ara, l'Occident ur ttsemmiḥ ara, win yebɣan ad ibehdel iman-is, ad isyazen d-yaf amek ara iḥudd wagi-ni, amek ara tedduḍ deg les criminels. Acu la conscience i k-isemḥen? D acu lḥeqq i k-isemḥen? A Murad, ad d-smektiɣ kan wid i d-yettwalin TQ5, d akken akka t-id-yenna Murad, annect-agi yeḍra-d di yiwet n lficṭa neɣ n tmeɣra, deg wass usfugel n Kippour, neɣ win i mu qqaren dinna di Israël, d tameɣra n Sukkot i yellan gar tlata n tmeɣriwin n lḥiǧ, neɣ le pèlerinage, i d-yellan deg udlis uɣris, neɣ le livre saint, la Torah, icudden akkaki am tedyant i mu neqqar l'Exode, teẓram-d akk acu i d-yeḍran, tedyant-nni n l'Exode, anda nnbi Musa yesrewwel yakk i udayen i yellan di Maṣer ɣer wakal n Israël, neɣ la terre promise d'Israël. T-id-smektayen yal aseggas di lewhi n cuṭember, tuber, mkul aseggas. Tlata wussan n usfugel, ma d-iniḍ ɣur-neɣ yennayer, d aṭas n wussan, akkaki neɣ la Noël, les chrétiens, deg waṭas n wussan, ihi xtaren amussu-agi n Lḥamas, ixtar ass-nni i wakken ad iwet l'Israël. Aseqsi wid itteddun, est-ce que c'est lié, à ton avis, est-ce que le choix de la date et de l'occasion, c'était prémédité ? Oui, nniɣ-ak les idéologies ḥemmlent les symboles. Ayen i d-yettɛeddin i tilivizyu n Lezzayer, ayen i d-yettɛeddin i tilivizyu n tmura n Waɛraben, tous, ils se basent, c'est pas sur le réel, sur les symboles. Parce que les symboles, widak i yettleḥḥun la propagande, s widak ad kellxeḍ imdanen. Wigini, xtaren ass n 7, le chiffre 7, il est un peu sacré. Le chiffre 3, le chiffre 11, le chiffre 19, tout cela, il est sacré. Cahr Remḍan, ma tṛumarkiḍ, asmi lliɣ i Lezzayer, akken ad d-yaweḍ cahr Remḍan, lɛibad ad ṭṭfen taɛebbuḍt-nsen, Le terrorisme, il se multiplie par 15, par 20, les attentats, wid yettmettaten i Remḍan, d leɛǧeb. Axaṭer ils utilisent la symbolique. Les terroristes n Lezzayer, c'est les frères musulmans. Wagini, akka tura Ḥamas-agi, c'est les frères musulmans. U tayeḍ nniḍen, nitni, ils nourrissent, ils cultivent une haine, yiwen n ddɣel ɣef Wudayen, iɛedda wayen ilaqen. Bon, Uday yesɛa le problème deg wakal-is. Bon, maɛlic, ad d-nini anda llan akk Wudayen i yellan di tmura n Waɛraben. Uɣalen akk d inselmen. Est-ce que wigi uɣalen akk d inselmen s lebɣi-nsen akk i yuɣalen? Donc, akken ma llan akk ulac wi qqimen. Donc, maɛlic, annect-agi d l'histoire. Bon, yella un conflit. Yella un conflit, tella la politique, ad tnigusiḍ, yella wakal. Mačči ad d-tiniḍ nekkini Aɛraben, axaṭer le Hamas, ils sont dans la position tellement la haine tuli ar igenni, twalaḍ amek stirin ɣef les jeunes, ils sont pitié ɣef temɣarin, ɣef igerdan. Qqaren-ak, on va effacer Udayen. Acu n Rebbi ak-isemḥen, dans leur logique, c'est effacer. Donc, ma yili effacer yiwen, ilaq ad ternuḍ deg wass n lɛid, ilaq ad tɣefleḍ, ils sont pas là pour faire la guerre, pour dire, atan llan nekkni, ilaq ad tqeṣṣrem yid-neɣ ad nwali. Ils sont là pour exterminer Udayen. Ad tuɣal keččini ad texterminiḍ 15 milyun n Wudayen i yellan akka tura dihin, ad tessengreḍ. Ṣafi Udayen-agi ad qqimen kan les bras croisés. Marikan ad qqimen kan les bras croisés. D acu-tt akka la politique-agi? Ad truḥeḍ ɣer walbeɛḍ, ad teqqimeḍ zdat n wexxam, ad s-tiniḍ ffeɣ-d ɣer berra bac ad k-nɣeɣ. Donc ad d-yas ad k-ineɣ, ad k-nɣeɣ. Mačči incroyable. Yerna ad s-tiniḍ Rebbi i d-iweṣṣan. Ad k-yini acu-t Rebbi-agi-inek? Ilaq ad nehder ɣef Rebbi-agi i k-id-iweṣṣan. Amek, par exemple, ad truḥeḍ yiwen, ad s-tiniḍ ilaq ad k-snegreɣ, axaṭer ur tumiḍ amek akken umneɣ nekkini. Axaṭer ussan-nni, 2000 iseggasen ar deffir, axaṭer ɛebden tayemmat, après ǧǧan wagini, tout cela, c'est des croyances. L'islam, c'est une croyance. Le judaïsme, c'est une croyance. Le christianisme, c'est une croyance. Ça veut dire l'iman, soi-disant, c'est comme si tumneḍ lḥaǧa tella deffir uɣalad, kečč ur twalaḍ ara. Donc, lɛebd, il est libre ad yamen neɣ ad tamen ara. Ma yella i terreḍ ad amneɣ bessif, ad dduɣ akked-k bessif, ur s-nettsemmi ara liman wagini. Ad s-nsemmi l'ordre, ad s-nsemmi la dictature. Qui prouve comme quoi l'islam, on peut pas le remettre en cause. Mi tura mi d-hḍer akkagi, ce n'est pas pour dire akini lɛibad aql-i nekkini d les juifs, aql-i deg la liberté. Inselmen ilaq ad uɣalen la liberté. Ḥaca la liberté ad ten-id-issufɣen i txerxert-agi-nni. Donc mazal-iten deg ubrid-agi, d lḥif, d ddel, d lgirrat, d lǧrimat ara ten-itebɛen, yernu wid akken ijebbden lexyuḍ, nitni deg tarwa-nsen, atni d uccu, amek akka i d-nniɣ, l'exemple n Ɛebbasi Madani, Xaled Mecɛel, wigi akk nniḍen. Akk-it ay inselmen. Ad smektiɣ kan akken Murad, wa ad tekfuɣ s wanect-agi, qbel ad s-ǧǧeɣ ameslay n taggara, d akken adlis-ines, akka i t-id-ɛawdeɣ, L'islam politique et de terrorisme, à l'assaut de la France et de l'Occident, yettwaseqel-d ɣer teqbaylit, mazal kan ad d-iffeɣ, d ayen yessefraḥen, nessaram daɣen akka i t-id-yenna Murad, ad yili win ad t-id-yessuqlen ɣer taɛrabt, taspenyulit, taṭelyanit, d aqra ad fehmen yakk wigad itabaɛen akka tasertit, ansi d-ikkan iẓuran n l'islamisme, issexdamen ma mi d uban tura, wakken ad qqimen, nekkni ad sbeɛden tugdut, la démocratie, si tmura-nsen. K-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura. Murad, neɣ ma yella win i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, parce qu'on a fait le tour, zeɛma ad nuɣal ad nehder ɣef wannect-agi, axaṭer d ayen yerḥan. Donc, nekkni, on est là, ciṭuḥ-agi n tmussni, ad nesken i lɛibad. Taktabt-agi-nni, azal n 10 tektabin, lweqt, leɛtab i yeɛteb fell-as. Mi ayɣer taktabt-agi ad ken-tawi daxel tudrin n Leqbayel, ami d Marikan, ami d Lmerruk, ami d Tunes, ami d Maṣer, ami d Qaṭar, dinna mi tfehmem l'islam politique, tfehmem tawaɣit akk i ken-yuɣen i ddunit-nwen. Parce que actuellement, il y a le régime en Algérie, mais ce qui empêche la démocratisation de l'Algérie et de tous les autres pays arabes, c'est les frères musulmans. Les frères musulmans ont été instrumentalisés par le pouvoir pour empêcher les démocrates ad d-alin. Ad d-fkeɣ un simple, un autre, xedmeɣ-d un chapitre spécialement sur l'Iran, isem-is Derrière la révolution iranienne, il y a les frères musulmans. Xedmeɣ-d un autre, comment le Hamas, il a été créé par les frères musulmans. Xedmeɣ-d daɣen un autre chapitre, daxel tektabt-nni kan tafem wagi, le Qatar, c'est le pays d'adoption des frères musulmans. U tayeḍ nniḍen, le Hamas, les erreurs i sxedmen Israël. Hamas, c'est une création du Mossad, hedṛent fell-as di tektabt-nni, xedmen-t-id pour affaiblir, pour contrecarrer, pour diviser l'OLP de Yasser Arafat. Mbeɛd amek akken teḍra i Lezzayer? Xedmen-d, wwin-d l'islamisme pour contrecarrer les démocrates, mbeɛd wwin icɛlen times, ini-as ad tt-imaîtriser, mbeɛd tečča-yas akk axxam-is. Fehmeḍ, qrib tečča-t ula d netta. Kif kif, akken teḍra i le régime algérien, i sen-teḍra i wudayen. Inselmen, c'est un danger absolu. La manipulation de la politique, la politique ma tekcem i ddin, tuɣal c'est nucléaire, tuɣal c'est dévastateur. Donc, mazal ad nernu ad nefhem, mazal ad nefk tamusni-nneɣ, taktabt-agi xedmeɣ-tt-id, u mazal tiyaḍ nniḍen ad xedmeɣ. Nekkini ur ddafɛeɣ ara ɣef Isṛayil, ur ddafɛeɣ ara ɣef Palestine, ur ddafɛeɣ ara ɣef Marikan, ur ddafɛeɣ ara ɣef Afghanistan, ddafɛeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Tilelli, la liberté. Ma yella wid ara ikecmen ar lǧennet, wid i sdifundin la liberté. Parce que anda tella la liberté, ineslem ad yaf iman-is. Lǧameɛ ad d-ters fell-as ṛṛeḥma. Tamurt ad teǧǧuǧǧeg. Ma ulac la liberté, tlaq la dictature. I la dictature, i wakken ad telḥu, amek i ilaq ad telḥu la dictature, le fascisme? Ilaq-ak tudmawin, ilaq-ak le clientélisme, ilaq-ak le crime, ilaq-ak le mensonge, ilaq-ak la manipulation. Qu'est-ce que provoque, acu d-tawi tlelli? La liberté, mačči kan axaṭer la liberté, taqcict ad ters mini-jupe, aqcic ad ilḥu s bermuda, ad icḍeḥ, les discothèques, ce n'est pas ça la liberté. La liberté, d tinna i yettlibérin amdan, d tinna i ifettḥen tiwwura. Anda ulac la liberté, ad wen-d-fkeɣ kan simpliste, anda ulac la liberté, igerdan ad ttmettaten i l'hôpital de malnutrition. Lɛibad ad ttmettaten i l'hôpital ur sen-teččur ara. Lɛibad ad ttmettaten i les accidents deg ubrid, axaṭer iberdan ifuḥen, ṭumubilat-nni, les pièces détachées-nni, trafic, kullec, la pauvreté. Les familles vont s'éclater, les suicides, l'alcoolisme, la drogue, askiddeb, le manque de confiance, ad iɣli igenni, rnu-as ddin, mi huwa akken i k-ihwa, sekcem ddin ar daxel, mačči d ddin i iferrun timsal. Ddin gar-ak akked Ṛebbi. Acu i iferrun timsal? C'est la liberté. Ma yenna-yak yiwen ɣef yisem n lislam, eǧǧ la liberté, axir eǧǧ lislam-nni wala teǧǧeḍ la liberté. Ma yenna-yak ɣef yiwen n lislam, yiwen ɣef yisem taddart-ik ad teǧǧeḍ la liberté, eǧǧ taddart-nni tebɛ la liberté. Ma tella lḥaǧa akk imeqruben ay Ṛebbi, c'est la liberté. Tanemmirt. Akka, akka, Murad, tilelli akked ṣṣeḥ, nettat i yesselḥayen igduden iɣerfan ɣer zdat, i d-ittawin lehna, tafat. Akka kan i d-nusa ɣer taggara n temlilit-agi, Murad Ḥamami, tanemmirt-ik, a Murad. Ma d kenwi, d kennemti d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit.